Tu montes dans les tours et ça crépite. Tu reconnais le souci? Allumage déréglé ou bougie en fin de vie. Un bruit d'eau qui circule alors que tu conduis. Tu penses à quoi? Amortisseur fatigué ou fuite de liquide. Ça frotte sec quand tu démarres. À quoi tu penses? Démarreur usé ou pignon de démarreur fatigué. Tu roules, ça gronde, ça monte, ça inquiète. Verdict. Roulement de roue à changer. Alors, combien de bruits t'as reconnu sans hésiter? Partage ton score en commentaire. Et surtout, envoie cette vidéo à quelqu'un qui roule avec le même bruit depuis 3 mois.